Ya. Aze ur pakad, ur pakad. Un minute. Ok, donc tu dois. Allez, go, go, go. Degemer mat d'an holl war Radio Bor. Ha bremañ emaomp o vont da selaou ur son nevez. Deomp dezhi tudoù. La capelle de Jackie est un film d'épouvante. Elle nous fait tellement peur qu'on s'y attache à plusieurs. On la pousse dans les côtes, mais par contre dans les pattes. Elle Digarezit ac'hanomp, o paouez bezañ kelaouet ez eus bet un darvoud grevus-kenañ e lise Diwan Karaez. Ul laeron Sipo-Kapok a zo bet an nozvezh paset ha ne ouiomp ket ne ouiomp ket c'hoazh piv eo. Den Daoust hag-eñ e c'hoarveze dija Leroy Sipo-Kapok el lise pe get? Ya, c'hoarvezet eo, met ur wech pezhioù nemetken hag nemet ur sandwich. Hag aze e gwirionez ez eo ouzhpenn kant pe kant hanter-kant a zo bet leret hag ar sandwichoù-se a oa raktreset evit ar veaj skol. Hag abalamour d'an arc'hant hon eus kollet hon eus ranket nullañ ar veaj skol-se neuze. Ok. Hag pegoulz e c'hoarvezet se? Emañ tri devezh zo bremañ. Daoust hag-eñ ho pefe ur mennozh tro peder Ba d'ar mintin eo p'hon eus bet c'hoant tapout anezho, ne oan ket aze ken. Neuze Ok. moarvat 'pad an noz peogwir da seizh eur noz e oa e oan aze c'hoazh. Daoust hag-eñ ho pefe mennozhioù eus piv vefe Tamm ebet, e-penn mennozh ebet. Ok. Ba trugarez 'm eus o vont ober ma enklaskoù eus ma c'hoste. Matre, Trugarez bras. chañs vat. Alo? Petra? Ul levradenn nevez. Ok, autant.